Yang ni pơpĭ phrâo pran jua, yang ni tơlơi hơdip hlŏng lar. Tơlơi mơak klă mơ̆ brơi Yêsu Kristô Khua tui Matthêô pô mơyang. Lơm anŭn Yêsu Khua pơtô laĭ tui anai: Dêh čar pơtao Adai kar sa kông ngăn yôm pơdŏp amăng hmua. Pô anŭn bưp pơdŏp lĕ tơlâo hơ̆k, ñu nao sĭ abih tum gơnam ñu hmâo hăng blơi hmua anŭn. Dêh čar pơtao Adai kar pô mơbrô̆ hyu sem keo, bưp ha asar yôm biă mă, ñu sĭ abih tum tơlơi gơnam ñu hmâo hăng blơi asar keo anŭn. Dêh čar pơtao Adai kar hơñuăn arăng tăng ƀơi ia rơsĭ, mă djŏp mơta akan. Lơm pă laih, arăng nua pơ hăng, dŏ ƀơi anŭn ruah akan hiam, ček amăng bai, tum tơlơi akan sat tơlŏm ƀơi ngă rơngiao. Tui anŭn mơ̆n, lơm tŭ thŭn blan, khul yang hiam truh pơ pơblah ƀing sat mơ̆ng ƀing pô tơpă. Laih anŭn tơlŏm ƀing pô sat amăng apui, ƀơi adih arăng čŏk hia kĕ rơgơi. Gih hluh mơ̆ tum tơlơi anŭn? Gơñu laĭ: Hluh mơ̆n. Yêsu Khua laĭ dơ̆ng: Yua anŭn tum čô anai, lơm ñu răm tong ten tum tơlơi pô tơnăng kơ dêh čar pơtao Adai, jing kar pô sang mă mơ̆ng anet kông ngăn ñu, tơm gơnam phrâo, tơm gơnam đưm. Ơ yang amĭ ama, wơ̆t wa adơi amai ayŏng kiăng khăp. Hiăp Adai amăng hrơi Khua anai laĭ kơ ƀing ta thâo, tơlơi hơdip ƀing ta ƀơi lŏn tơnah anai amra pơđŭt. Samơ̆ ƀu djơ̆ pơčŏng abih ôh. Tơlơi hơdip ƀing ta, lơm ƀing ta gao lŏn tơnah, lơm anŭn či laĭ ƀing ta amra mŭt amăng sang Khua Yang Adai. Či laĭ ƀing ta amra čơkă tơlơi hơdip hlŏng lar, Khua Yang Adai amra pơpŭ brơi kơ ƀing ta. Samơ̆ kiăng kơ ƀing ta hmâo tơlơi hlŏng lar jing kông ngăn ƀing ta. Yêsu Khua laĭ kơ abih bang mơnuih kiăng rĭm čô ƀing ta. Ƀing ta thâo hiư̆m pă ƀing ta hơdip, thâo hơgĕt ƀing ta ngă bruă, kiăng kơ lơm ƀing ta gao lŏn tơnah, ƀing ta gŏp găn jing ană Khua Yang Adai hăng čơkă tơlơi hơdip hlŏng lar jing kông ngăn kơ ƀing ta. Či laĭ Khua Yang Adai laĭ kơ ƀing ta, lơm ƀing ta jing ană Khua Yang Adai, ƀing ta lăng Khua Yang Adai hmâo yom abih tum tơlơi ƀing ta hmâo. Ƀing ta lăng tơlơi hlŏng lar, či laĭ kông ngăn ƀing ta, kiăng kơ ƀing ta hơdip, ƀing ta ngă tui, ƀing ta hơdip tui, kiăng kơ ƀing ta tui mŭt amăng dêh čar pơtao Adai. Yua anŭn Yêsu Khua laĭ, dêh čar pơtao Adai kar sa kông ngăn yôm pơdŏp amăng hmua, pô anŭn bưp pơdŏp lĕ tơlâo hơ̆k, ñu nao sĭ abih tum tơlơi gơnam ñu hmâo, đah mơ̆ blơi hmua anŭn. Či laĭ lơm ƀing ta thâo ƀơi, tơlơi hơdip ƀing ta, sang ƀing ta dŏ amăng sang Khua Yang Adai. Lơm anŭn ƀing ta khĭn hơdip hăng ngă tui tum tơlơi Khua Yang Adai kiăng. Tum tơlơi Khua Yang Adai kiăng, či laĭ Khua Yang Adai laĭ kơ ƀing ta, ƀing ta lui abih tum tơlơi soh sat, ƀing ta lui abih tum tơlơi ta tăn, tum tơlơi ƀu hiam, tum tơlơi ƀu djơ̆, tum tơlơi gŏp găn ƀơi anăp Khua Yang Adai. Đah mơ̆ hơdip tui hăng ngă tui tum tơlơi Khua Yang Adai kiăng. Lơm anŭn či laĭ ƀing ta jing ƀing pô thâo pơmĭn, jing ƀing pô thâo hơdip hăng nao sem tơlơi hơdip hlŏng lar. Samơ̆ tơdang anai ƀơi anăp Khua Yang Adai, ƀing ta lăng lĕ tơlơi ta pô, hmâo lu wơ̆t amăng tơlơi hơdip ƀing ta, ƀing ta hmư̆ hiăp Khua Yang Adai mơ̆n. Samơ̆ ƀing ta ƀu khŏm hơdip tui ngă tui ôh. Hmâo lu wơ̆t ƀing ta hmư̆ hiăp Khua Yang Adai mơ̆n, samơ̆ ƀing ta ƀu thâo hơdip tui hăng ngă tui ôh, ƀu kiăng hơdip tui hăng ngă tui ôh, samơ̆ kiăng hơdip tui hăng ngă tui tŭm tơlơi yang sat plư plač ƀing ta. Tŭm tơlơi ƀu hiam, tŭm tơlơi ƀu djơ̆, lơm anŭn či laĭ ƀing ta brơi ƀơ̆ng hiam mơ̆ng Khua Yang Adai. Lơm anŭn či laĭ ƀing ta pơđuaĭ Khua Yang Adai tŏ ataih pran jua ƀing ta, kiăng kơ ƀing ta hơdip tui hăng ngă tui tŭm tơlơi yang sat kiăng. Ƀing ta hơdip tui hăng ngă tui tŭm tơlơi lŏn tơnah anai iâu ƀing ta. Lơm anŭn ƀing ta ƀu gŏp găn jing ană Khua Yang Adai ôh. Lơm anŭn ƀing ta ƀu gŏp găn jing ƀing pô čơkă tơlơi hơdip hlŏng lar jing kŏng ngăn kơ ƀing ta ôh. Yua anŭn tŭ ta anai, ƀơi anăp Khua Yang Adai, ƀing ta rơkâo Khua Yang Adai pap brơi tŭm tơlơi soh sat kơ ƀing ta. Hăng ƀing ta rơkâo Khua Yang pơluk ƀơ̆ng hiam kơ ƀing ta, kiăng kơ rĭm hrơi rĭm mông, ƀing ta thâo lăng glaĭ tơlơi ta pô. Đah mơ̆ ƀing ta thâo lui abih tŭm tơlơi ƀu hiam, tŭm tơlơi ƀu djơ̆, tŭm tơlơi ta tăn, tŭm tơlơi soh sat, ƀing ta juăt hơdip hăng ngă tui. Kiăng kơ ƀing ta thâo hơdip tui, ngă tui tŭm tơlơi Khua Yang Adai kiăng. Kiăng kơ ƀing ta thâo pơplih pran jua, pơplih phrâo hơdip ta pô, đah mơ̆ gŏp găn ƀơi anăp Khua Yang Adai. Lơm anŭn či laĭ ƀing ta jing ƀing pô gŏp găn čơkă tơlơi hlŏng lar jing kŏng ngăn kơ ƀing ta. Hăng tal dua, hmâo lu wơ̆t ƀing ta pơmĭn mơ̆n. Ƀing ta laĭ, kâo hơdip hăng ngă lu tơlơi soh sat mơ̆n, samơ̆ huăi ôh. Tui amai tơyŏng kâo, ƀing gơñu hơdip hăng ngă lu tơlơi hiam tơlơi djơ̆, samơ̆ ƀơi anăp Khua Yang Adai, ƀing gơñu kah hăng kâo mơ̆n. Lơm anŭn ƀing ta ƀu thâo pơplih pran jua ƀing ta ôh. Lơm anŭn ƀing ta ƀu thâo pơplih tơlơi hơdip ta pô ôh. Lơm anŭn ƀing ta ƀu gŏp găn jing ană Khua Yang Adai. Samơ̆ Khua Yang Adai laĭ kơ ƀing ta, dêh čar pơtao Adai kah hơñuan arăng tañ ƀơi ia rơsĭ, mă djŏp mơta akan. Akan hiam, ček amăng pai, akan sat, tơlơi bơngăt rơngiao, hăng amra čŏk hia hăng kĕ rơgơi. Či laĭ amăng tơlơi tŭt hơnŭt, lơm anŭn Khua Yang Adai amra laĭ kơ ƀing ta thâo, pô hiam phara, pô lui soh sat phara. Lơm anŭn Khua Yang Adai laĭ kơ ƀing ta, hlơi thâo hơdip hăng ngă tui tŭm tơlơi Khua Yang Adai kiăng, amra mŭt amăng sang Khua Yang Adai, đah mơ̆ hmâo tơlơi hơdip hlŏng lar. Hlơi ƀu thâo hmư̆ hiăp Khua Yang Adai ôh, ƀu thâo hơdip hăng ngă tui ôh, samơ̆ hmư̆ hiăp yang sat, samơ̆ hơdip tui, ngă tui lu tơlơi soh sat. Lơm anŭn ƀing ta ƀu tui mŭt amăng sang Khua Yang Adai ôh, samơ̆ amra tơlơi ră rơngiao, ƀơi anŭn ƀing ta čŏk hia hăng kĕ rơgơi. Tŭ ta anai ƀing ta mŭt tơngia hrŏm, ƀing ta pơyơr khul ƀing ta, sang anŏ kăng rĭm čô ƀing ta, rơkâo Khua Yang Adai tŏ tŏm ƀing ta, rơkâo Khua Yang pơluk ƀơ̆ng hiam kơ ƀing ta, sĭt biă rơkâo Ñu brơi ƀing ta Jua Adai, kiăng kơ Jua Adai git gai tơlơi hơdip ƀing ta, kiăng kơ ƀing ta thâo rĭm hrơi rĭm mông, thâo luă gŭ, thâo hơdip tui, ngă tui tŭm tơlơi Khua Yang Adai kiăng, đah mơ̆ rĭm čô ƀing ta gŏp găn jing ană Khua Yang Adai hăng hmâo tơlơi hơdip hlŏng lar. Amen.